Dai, Marco Eugenio, dai! Vai! Come annunciato dai tecnici, diciamo a tutti che la riunione cessa ora e che la nostra serata prosegue con l'esibizione. Tutto terminato, diventa esibizione. Perché? Non so perché. Diventa esibizione adesso. Ah? Svizzero guadagna. Quell'anno guadagna anche un punto. Se vede di più. Pochi secondi. No, non combatte. Hanno fatto quella riunione. Bravi, bravi. Sempre perché arriva l'ambulanza. Allora chiamiamo sul ring grigio per la prossima esibizione Gadotti Michela all'angolo rosso e Zanoni Margherita all'angolo blu. Adesso però saranno tutte esibizioni. Hai ragione, scusami, scusami, anche per tutti. Ho letto la cosa sbagliata. Zanoni Margherita angolo rosso e Gadotti Michela angolo blu. No, ma la voglio vedere. È proprio, guarda, ma cioè, veramente, guarda, basta, basta. Pochi secondi. Dai Marco, dai Eugenio! L'esibizione si conclude in parità alla Bravi! Bravi, bravi. Ma eo sa, va.